Saleng da·alo tol·e chabokna na·songko roknaibaja. Punode punna skode punbo, punjaode punja. Tamasa dongja, basakona. Social media mitamde da·aloni chasongni YouTube-ni issue-anina aganako nikariba bina namoanare. Ia Facebook-o nikariba bina namoanare. Ong·ja dake. Basakobade na·a angko mitam mande nika agana mijao. Jadi, mandena punina mo ia chingni. Nang·naba skango party-na punja mandena punani. To party ba to. Party mai ki mai mandena puna mo no. To sare da·o mandena punina mo. Sako name mancha ia ino wa. Ni smude agana manja. Aiao Congress candidate na. Ima apsan choduni dal·mani donga agana manja. Saleng da·alo tol·e chabokna na·songko roknaibaja. Punode punna skode punbo, punjaode punja. Tamasa dongja, basakona. Punna skode punbo, punna skode punna nangjani agana mo. Drajani nong pune demo. Ambini punimna nong chingade nang·nan puna puna sa nongko punata ni nuthai. Wamongja. Indake hanna roa man thika man thik jongja. We, punna skode punbo, punna skode punna skode arang pun drajani. Maina dikin darong ya. Hai mamunga donga an·ching dingtangani nari ilu kangni nama hai. Kumongni nama niha asina jatini kumongaba. Aia ramram ong·jahade election mitingode. Mama adarangko mandera bibina nanga election miting hanongja. Janggi tanganiode. Society-o songsaro janggi tanganiode dal·e ra·na nanga. Indakari magak magak intekari kam ka·ja chini. Kumongja. Ian nigi ina ronga jokona. Nong punkugenma. Punna skode punbo, punjaode punja, nongna on·aniba dongjagipa gita. Mo. Mai dakna nonga ba·nangani jamano gipa gita. Tanchibani na nonga ne. Ripengrang. Da·alo an·ching dakdamana an·chingni MP. An·chingni MP ina ya. An·chingni dongjani dena manjawa mo. Garo Hills-ni MP ka·ona. Na an·chingba Garo Hills-ni songtonggipa ong·a. Congress-ni candidate-de NPP-ko cheatna facilitate ka·gipa ong·enga. NPP-ni dummy candidate-noba mamung gualani dongja. Sa dummy candidate tai? Ha? Doctor Mukul ma Saleng? Agan betul. Sa dummy candidate? Uanagen apsan dake aro dolsa dongane Congress. Ane, TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budatem nan da·alo bia NPP-ni against bumakenga. Congress ara sawa? NPP-ni agent. TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budatem nan da·alo bia NPP-ni against bumakenga. Congress NPP-ni agent ong·ani giminsa anga Congress-oni ong·kate ia party gitalko ra·baa. Doctor Mukul mangni pagla, o Chief Minister ong·na man·jaimina pagla ong·e bisongde. Uni gimin, ia Congress ara sawa? NPP-ni agent. TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budatem nan da·alo bia NPP-ni against bumakenga. Sa dummy candidate tai? Ha? Doctor Mukul ma Saleng? Agan betul. Pagipa Congress-o bisongha control ka·enga, degipa BJP-ni MP candidate. Ma·sienga gonba? Doctor Mukul mangni pagla, o Chief Minister ong·na man·jaimina pagla ong·e bisongde. Ma·sienga gonba ian dakgipa party sajok. Leader-rangni a·sel, manderangni a·sel, chengode nike ong·jachim Congress. Mijarango, Doctor Mukul mang buringa. Mijamang ama nikde nikrikare ba. Maina galamang, Zenith-ni, NPP-ni dummy candidate-ni buako. Omoja. Congress-ni candidate-de NPP-ko cheatna facilitate ka·gipa ong·enga. NPP-ni dummy candidate-noba mamung gualani dongja. Mane? Na·songba knaburingen. Darani katta gakoro. TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino budatem nan da·alo bia NPP-ni against bumakenga. Sa dummy candidate tai? Ha? Doctor Mukul ma Saleng? Agan betul. Sa dummy candidate? Tol·jabang. President NPP-na support ka·enba Saleng tol·ja. Namen iko nika. A·gilsak gimikni an·chingni da·ode songadam nokadamoba mobile phone-rang donganiming niksoa. Skang ua dongjaming hai, uachi bubangpako ino tol·amingba, bibi ra·nani gni, bibi ra·datbaiaming. So da·ode tarangkoba tol·na man·jajok, chabokna man·jajok, togina man·jajok. Unode an·chingni Garo Hills-ni Sixth Schedule area-rangde inode include ong·jaha. Aro jensalo Parliament-o iako ra·baha, chinga government-ming baksa dongani gimin, government-ni bill-ko chinga accept ka·na gita nangaha. Indiba Garo Hills-ko iano include ka·a ong·ode, anga mamung saloba ua bill-na vote ka·jawachim ripengrang. Jensalo an·chingni state-ko exempt ka·aha, unosa angaba ia bill-na vote ka·na gita nangaha. Uni gimin anga na·simang sakantina mol·mola sikenga, saobarang Citizenship Amendment Bill-ni gimin ba CAA-ni gimin na·simangna agana ong·ode, na·simangba uko aganpilna gita man·gen. Ia Act-de an·chingni Meghalaya state-o apply ong·ja. Uni gimin an·ching mamungnaba jajrengna gita nangjaenga. Tura CAA-ni ning·ao gakon Shillong CAA-ni gakode moja number 6, moja number 10, CAA-ni gaka ong·ode, mai dake Meghalaya exempted ine bu·na man·a? Ong·ongja, angni bikaon, angni ka·kiton, angni ka·tongon, ia sabisi donga ong·ode, angara mai dake ikora dongja inemna tol·na man·enga manderangkora? Uni gimin, ia Congress-ara sawa? NPP-ni agent. Congress NPP-ni agent ong·ani giminsa anga Congress-oni ong·kate ia party gitalko ra·baa. Mane haida, Doctor Mukulba Congress donga ong·ode, da·o tom·tome dokkunaba dongmungmo. Biha da Congress-ko cha·boka, ong·ongja. Bilsi 8 biko Congress tarijok, bilsi 10 biko Deputy Chief Minister tarijok, bilsi bini janggi tanga a·bachengaoni iano MLA chakatani ja·mano independent-oni biko Congress raraha minister taria mingde, nikode bu·ana Congress tangka on·jana ha angade kattelenga inemna. Ia mitelpilani dongja akaro Doctor Mukulba, manderangkode nisia. Angko na·songde mitelna man·jani changjani ine bu·a. Biaba Congress-ko mitelna changja gakpilaro. Moba, an·tangni example-kode bia guala. Anga dakchakaming, anga dakaming ine bu·gen. Na·a gisiksa ong·ode Congress-ba gisiksagenba. Mo, biko Chief Minister sa taria mangai Congress. Mo, Deputy Chief Minister taria Congress. Shillongo Congress-ni President Vincent Pala ingipa nikjokma basakoba, biming knajokma basakoba. Da·o Congress-ni ong·katangmani pagla jongla dakari, amukprang daktokengjok. Moba, ong·ongja. Sa da·o Chief Minister NPP-ko taria, Doctor Mukul ong·janama? Moba, mo. Bia Congress-oni katjani da·o Conrad Chief Minister ong·pangni, ong·japangba. Iko mande gimikan aienga, mo. Arithmetic-ba nangja inade, haiwa, economics-ba nangja, mamungba nangja. Iko nikatari naimde, moba. Bu·na man·aro biaba, ramram kutongja. Ako bu·ana, salengni saksa na nimna. Ano saleng saksa nai. Moba, saleng ming jat donga. Ha? Saleng, a·gilsak, an·chingni, nangni gita garis gimik donga. Maike saksan ong·gen, saleng baksade skangoni jat aro ang baksade Isol donga nimna anga ratenga. Bisongde MLA-ko chani namba donga. Tik ong·ama tik ong·jama sa ma·simo. MLA-rangko katani gita. Ang baksade Isol donga nimna. Anyway, anga ia manderangko agre nato natna gita gita karo. Jing jing jalan bisongni. Buari, buari. Election-oni bu·na man·ani chance bisongni. Mija mangmang angko tole aganja, Isolni mandeni mokko bia aganja. Ini nokni manderangba gimikan aia. Salari saltangchio BJP-rangba maiko agana. Indiba da·ode nikjokonba apsan hana. Ja samsade, aiwa nang·ni BJP mingba donga, gimik mingan baju bake tariaha. Angko BJP napna nimna rokting tingari, manting tingre pagla ong·a gakero da·o. Nikode me·akko mida an·tang TMC chakatori. Bibi ko nagania. Boljani. Ka·tong ong·ode Bible rim·aimna bini mikkango aganbo. Bini jikdeni mikkango swear ka·kan aganbo. Bia angko tol·ama bu·a nimna. Angko bumuk prange agane ine bu·engana. Jinitba ian angko agana mija mama. Nani ngini bian rokmancha. Crore 40 chu·aigen mani bu·a. Crore 40 de tik dongjari ni bu·a angaba bina. Ya, andake rokpilgipa angko da·alo bu·a. Nami candidate-na. Ai, ya, ande manderangko, iarangde pagla ong·a, man·sengro mo. Bisongko minister-ara ong·jok, Congress-an. Ya, da Congress aro bisongko minister dakjok, chief minister dakjok, baritaba bilsi aldojok niko, ikode last-ode Congress tangka ong·jana. Niatnibo. Angade government skanggipa dongchengo bilsi 4 donga. Uni ja·mano opposition independent mukku tengteng donga angade. Saksan. Dongama dongja? Aro sak gimik nagamo? Anggita ka·donggen bisong mukku tengteng saksan dongna. Mija sak 17 Nongmeto Mission-ni ki·sang ka·gata jok. Nikode. TMC-ko gala, nani ngini Congress-ko galari. TMC rongret siat tak dalaya. Da·oba ian ki·sang ka·gatpilenga, BJP-chi napna aro dakaenga. Nikode Chief Minister ong·na budatenga Dr. Mukul-ba. Ade ainan man·ja. Maikon jumang nikpilengjok Chief Minister ong·na. Sakgni sakgittam angade jumang nikja. Moba. Amo nikja, amo nak aikon agana. Election miting hano ja, janggi tanganiode. Society-o songsaro janggi tanganiode dal·e ra·na nanga. Indakari ma·gak ma·gak intekari kam ka·ja sini. Ua ong·ja. Ian nigi ina ronga jokona. Nong phone ku·genma. Una skuli phone, phone jari, phone jari, una, unaniba dongjagipa gita. Mo. MP-koba ade jumang nikja. Mano demand man·jode man·ja. Mala sku sa·diken. Omongja. Maina dikin daronga ia. Hai mamunga, donga, an·ching dingtanganina re·mikkangeni ninama, hai. Ku·monge ninama, iniha, basina jatini ku·mongaba. Indiba da·alo ia obosta ong·gipani gimin da·alo anga aganenga. Nikako aganenga, angni noksulo wal kamako anga mesokenga. Angni noksulo obosta ong·ako anga da·alo jaksiote aganenga. Angni ia ka·sagimin Garo Hills-o Daramsongo ia nang·nigini gilja noko chisolrangko pe·ako aganenga. Angni Garo Hills-o da·alo haiwa nang·nigini an·chingni haiwa Father saksako dokako aganatenga niatenibo. Haiwa an·chingni saksa maruenggipa Father-ko haio Dawagrio ka·gipako haio Manipur-chi angko dokana niatenibo. Iarangko nikemna da·alo agane on·enga. Da·alo bisong gitake buam butemna power-na rikgipanani. Rikjaba. Angni jatna ka·saemna, angni toromna ka·saemna da·alo anga ia gimikko aganenga manderangna. Bisong gitake power-ona rongret siret. Angni Chief Minister ong·pigen ine bugipa ong·ja.